I need to lower the I volume a need little bit. to lower the volume. Oh, too loud. Too loud, yeah. Yeah. Hmm. Can you speak again? My test 10 Okay, awesome. Yeah, I think that's great. is better now. Yeah, yeah. And I think okay, great. We're live. So I'm going to make this session in the middle for the comment so that we can read the comments while we are. Okay, this is awesome. Just a minute. I'm going to adjust this. And Dwayne, will you mind sharing your video so that I will make. Oh, you're already sharing. Okay, sorry. You're great. Yeah. It looks great. Hey Yeah. everyone, how you guys doing, man? Good. We are waiting. We are waiting for this moment. So I'm going to adjust all this and good. We are good to go. I'm gonna stop sharing my screen on Telegram, uh, but you will be okay. First I will talk to in Burmese. ဆိုကျွန်တော်ဒီ Telegram ကနေပြီးတော့ share နေတဲ့ဟာလေးကိုကျွန်တော်ခဏနားလိုက်မယ်เนาะဒါပေမဲ့ဒီ live ကFacebook မှာတော့တွေ့ရအောင်ပါเนาะ Facebook မှာတော့တွေ့ရအောင်မယ် Facebook မှာတော့ရှိနေအောင်မယ် Facebook ကလူတွေကကျွန်တော်တို့ဒီ comment box မှာ comment ပေးတာ ਨੇ ဒီမှာပေါ်လာမှာเนาะဆိုတော့အလေကဒီ session မှာဒီ Facebook ကလူတွေ comment ပေါ်လာမယ်ဒီဘက် B ကsession မှာ Telegram ကလူတွေက join လို့ရမယ်ပြီးတော့ညာဘက်စုံစုံကတော့ဒါ Dwayne เนาะတင်ကဒီ LOA project ရဲ့project leader ပေါ့เนาะသူကအခု project ကိုဆက်လုပ်တာမှာတလားခွဲနှစ်လလောက်ပဲရှိသေးတယ်ဒါပေမဲ့လုံးဝ community ကလုံးဝ feedback အရင်မြောက်သူတောက်လျှောက် AMA တွေတောက်လျှောက်လုပ်နေတာကျွန်တော် YouTube မှာဆိုလဲသူလုပ်ထား AMA တွေကိုရှာကြည့်လို့ရတယ်ဟုတ်တယ်เนาะ Facebook ကလူတွေရဲ့ comment ကိုကျွန်တော်အလယ်မှာတွေ့ရတယ် Telegram လူတွေရဲ့ comment ကိုဘေးဘက်မှာတွေ့ရတယ်သူပေါ်တော့ညာဘက်မှာ Okay အဲ့ဒါဆိုကျွန်တော်စားလိုက်အောင်เนาะသူ့ကိုကျွန်တော်အင်္ဂလိပ်လိုတစ်ချက်လောက်ပြောလိုက်အောင်မယ်เนาะthank you I just introduced everything about your project how amazing it was like it's like less than I think 2 months is it that you are already like having a lot of this good feedback and then a lot of people are joining so yeah and we are really excited about this program so yeah without anything further to do let's start so I will start with these very curious questions like how come this idea how do you have this idea of doing LOA or like this MOBA and then the NFT cryptos Yeah, thanks. First of all, I want to say, Mian, thank you for having me here today. I think it's an honor to able to speak to your community, and I think that I'm also very delightful and also very grateful to have so many people are supporting us. But we are also very surprised that within 2 months we got so many people's attention about what we are trying to do here, and that kind of challenged us like, hey, we are could probably be changing the world. Yeah. And I think that really gives us a lot of energy and encouragement to continue to push ourselves further to do more than what we initially thought that we could do. So your question was, where does the idea came from? Yeah. So yeah, actually for myself and the team, we have been playing Dota since we are young. Yeah. I played since I was 12. I was following my brother to the cyber cafe. And do you guys have cyber cafe in Myanmar? Yeah, we do. I mean, at least we used to You do, have right? quite a lot last time. That was before the internet. So we played Dota like local area. yeah, local, right? It's like there are like 20 or 30 PCs there, and then you just local network. Yeah, that was my experience. Yeah. That was my back in those days, right? And we stick into the cyber cafe and play, and until today, we still play, right? We still enjoy, but right now, we are playing on Steam, Yeah. and playing with like the whole world, and the idea came about is that when blockchain technology it became so famous, where there's a play to earn mechanism, right? And the idea came about where we as a group of friends and they said, hey, why not we build something that
that the game that we really love to play, which is the game like mobile game like Dota, Mobile Legend. Mm. So we used to go out for have a drink and we'll play Mobile Legend. And also when we go back home, then we will play Dota, we play a rank match or something like that, and we Yeah. spend hours playing it. But right now, we can actually change like in a way that we will spend a lot of time, but we can also earn, right, like generate income, Yeah. and that's how the idea came about. And very interesting fact is that the team came from various industry. We took about I think 1 year to really assemble the team from different like we are friends, but we all have our own industry. Like Yeah. we have a gaming developer running his own gaming studio. We have a software developer, blockchain developer, and myself. I'm actually an entrepreneur. I'm been into prop tech and also in software as a service. But when I was Dota, Yeah. yeah. Oh, Yep. there's a cut off, right? So we got together and we start forming this idea, and we all talk the same language. We talk about like it's so cool to have Mobile Legend and Dota onto blockchain where there's a play to earn mechanism, right? And the game itself is very fun, really, right? And that solve like current problem with NFT games because it's very repetitive and it's not so fun, right? So we want to change that, right? Yeah, definitely. That's awesome. Okay, let me translate this for my community. Then we will go on to the next question. So, သူကပြောပြတာဗာလဲဆိုတော့ဒီအခု community သူလုပ်တဲ့စပြီးတော့လုပ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာဒီကြီးသမျှနေရာပေါင်းစုံကနေလာတာပေါ့နော်နေရာပေါင်းစုံလာတဲ့သူကိုယ်တိုင်ကလည်း entrepreneur လုပ်ခဲ့တယ်သူတို့ငယ်ငယ်တုန်းကကျွန်တော်တို့ဒီဟိုဟာစီတို့ငယ်ငယ်တုန်းက I think there's an echo for myself is Dwayne Let me mute and see is it better? Yeah, that's better I think yeah we have to mute and unmute within our turn so thank youအဲ့တော့သူပြောတာကျွန်တော်တို့ငယ်ငယ်တုန်းကဆိုရင်ဒီငယ်တော့ဆိုရင်ကျွန်တော်စပြီးတော့ကစားခဲ့တယ်ပေါ့နော်ကစားခဲ့တာဒီဘာလဲဆိုတော့ land shop တွေလေငယ်တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ10ယောက်အယောက်20လောက်နဲ့ဟိုဟာ land shop တွေမှာကစားခဲ့တဲ့အချိန်မှာသူကဒီလိုအဲ့ဒီကတော့အဲ့လို area သူက Dota တွေကိုကြိုက်ခဲ့တယ်လို့ပေါ့အခုကျတော့သူ play to earn ဒီကစပြီးတော့ခေတ်စားလာပြီဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးနဲ့သူကပေါင်းမှု idea ရတာနောက်သူဒီလို idea ရတာကိုလေသူနယ်ပယ်သူလုံးတက်တဲ့ဟာတခုလည်းမဟုတ်နဲ့အကုန်လုံးကဝိုင်းပြီးတော့ကူညီနေတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့သူအောင်မြင်ဖို့သူ chance အများကြီးရှိရလို့ထင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့အားကြောင့်မလို့ဒီ idea ကတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းအရင်ကကြိုက်တယ်သူတို့လုပ်တဲ့ idea ကို okay ကျွန်တော် translate လုပ်တဲ့အခါ तू ကတော့ပြောချင်တာကြီးပြောသွားတာပေါ့နော်အများကြီးပဲကျွန်တော်မြန်မာလိုပြန်တဲ့အခါကျွန်တော် तू ပြောရရင်တချို့မေ့သွားရင်ကျွန်တော်ခွင့်လုပ်ပေးပါကျွန်တော်ကြံခဲ့ရလေးရှိရင်လေဒီ comment Telegram chat ကပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီ Facebook ကပဲဖြစ်ဖြစ်မှတ်ပြီးလို့ရရနော်နောက်ပြီး Facebook ကလူတွေကိုကျွန်တော်တခုလောက်မေးချင်တာဟိုမြင်ရတာအဆင်ပြေရလားမသိဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်ဆိုရင် Facebook ကလူတွေမြင်နေရတာအဆင်မပြေမှာလဲဆိုတယ်နော်အကေအဆင်မပြေဘူးမြင်နေရတဲ့ဟာဟိုအဆင်ပြေမနေဘူးဆိုရင်လည်းကျွန်တော်တစ်ချက်လောက်ဒီ comment လေးမှာပြောပေးပါနော်အဲ့မှာကျွန်တော်သိအောင်လို့ audio error လို့ပြောပြရလူလေကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဟိုအခုမှစပြောရဆိုဟိုဘက်ဒီဘက်နည်းနည်းပြောမလဲချိတ်ဆောင်လုပ်နေရမို့လို့ပါနော်အဲ့အတွက်စိတ်မရှိပါနဲ့ခင်ဗျာအခုကျွန်တော်နောက်ထပ်သူ့ကိုမင်းကိုတစ်ခုမေးမယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ဒီဘယ်နိုင်ငံနေပြီးတော့သူတို့စလုပ်တာလဲဘာလို့ဆိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဟာဒီ game အသစ်ဖြစ်လာပြီဆိုနိုင်ငံကျွန်တော်သိဖို့လိုရယ်နော်သူတို့ဘယ်နိုင်ငံကနေစပြီးတော့လုပ်တာလဲပြီးတော့တစ်ခုဖြစ်သွားရင်လိုက်လို့ရအောင်အဲ့လိုတော့ဖြစ်မှာတော့မထင်ပါဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်သိနေတာပေါ့နော်ဘယ်နိုင်ငံကနေစ Okay, Dwayne, so this is my second question. Thank you for sharing the about the idea how you guys came up with this. So the second question is actually a pretty short one. Which country are you from, and which country is the main developers or project members are coming from? Yeah, I think most of the team members are based in Malaysia. There's like currently 30 of us working on the project. Yep. But right now, we are growing our team rapidly and coming from different area of the world, helping us to build the project. And we are very delightful to have one of like some of the brightest people helping us to grow this project. And I think that is really important because we are looking at building a global scale game, right? It is really important that we continually to expand our team and making sure that this project would have long-term sustainability and scalability. Yeah, that's really good. That's awesome. Yeah, let me do the translation now. So သူတို့ကပြောပြရလဲဆိုတော့ဒီ
ဂိမ်းကသူတို့ကတော့မလေးရှားပေါ့နော်အဓိကမလေးရှားလာကျွန်တော်လည်းနီးတာပေါ့နော်မလေး Thailand ကြားထဲမှာရှိပြီမြန်မာပဲဟာဆိုတော့ပြီးရင်တော့ဒါ global ဖြစ်သွားအောင်တော့global ဖြစ်သွားအောင်တော့ကြိုးစားမယ်ပေါ့နော်အားလုံးကိုခေါ်ပြီးတော့ကြိုးစားမယ်ဒါပေမဲ့ main developer ကမလေးရှားဆိုတော့ကျွန်တော်ထင်တာ office ကလည်းအခုလောလောဆယ်တော့မလေးရှားမှာပဲရှိလိမ့်မယ်ဒါဆိုတော့ကျွန်တော်နိုင်ငံကိုတော့တည်သွားပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်ထပ်ပြီးတော့မေးချင်တာတော်များများတောက်လျှောက်ကျွန်တော် Telegram တွေမှာရော group chat တွေမှာရောအမြဲမေးနေကြတယ်မေးကုန်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကတော့ sales event ဘယ်နှခုရှိမလဲပြီးလို့ရှိရင်ဒီ launch date မတိုင်ခင်မှာကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုး hotel လုပ်ကြရမလဲပေါ့နော်အကြီးကတော့ကျွန်တော် investor တွေသွားတွေကလည်းဒါကိုအရင်စိတ်ဝင်စားနေတာဘယ်လိုမျိုးဂိမ်းကြီးထွက်မလာခင်မှာဈေးတွေခုန်တက်မသွားခင်မှာအခုက 0.05 cent နဲ့သူကရောင်းနေတာဆိုတော့လေအဲ့ဒါဘယ်လိုဝယ်ရမလဲဆိုတာအရင်သိချင်နေကြတယ်เนาะအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ကမေးပေးပါမယ်အဲ့ဒါတော့နောက်ထပ်မေးခွန်းဖြစ်ပါတယ် Okay, then thank you. So this will be my next question. That is how many sales events there will be before the actual launch date, and I had tons of questions since I posted like so many people asking how do I join these sales events. So will you be roughly guide them like where to look out for, where you will announce the events, and how can they join these events? Yeah, sure. So I think we have done our whitelisting for pre-sales, and our pre-sales will be happening tomorrow. Then the next one that would be NFT sales, and if you've seen our white paper NFT sales, by purchasing our NFT, you were able to get the allocation of the LOA token as well. And the timelines wise, we are still finalizing, but we are looking at probably end of November or early of December. And after the pre-sales, we will be showing more stuff about the game and also about the benefit and the kind of the utility of our NFT. So if you guys want to stick and follow our project, you can follow our Twitter and also our announcement channel, where we will be revealing more stuff about our project. Yeah, that's great. That's awesome. Okay, I will do the translation now. သူတို့ဘာပြောလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ NFT လဲ sales လုပ်သွားမယ်ပေါ့နော်အခု pre white list ကတော့လုပ်ပြီးသွားပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အခုမှလူအများသိသွားဖြစ်တဲ့အတွက် white list ထဲတော့မပါဖို့များတယ်ဒါတော့ပထမဆုံးဟာတခုဆိုတော့ကိစ္စတော့မရှိဘူးပေါ့နော်နောက်ထပ်လဲ NFT sale က3-4ခုလာအောင်ပါနော်အဲ့ NFT sale တော့ကျွန်တော် Twitter ကနေလဲသူကကြော်ညာသွားမယ်နောက်ပြီးတော့ဆိုတော့ကျွန်တော် share ပေးထားတယ်သူတို့ရဲ့ Telegram main channel ရှိတယ်ကျွန်တော်မြန်မာ channel ရှိမြန်မာ admin ကလည်းရန်ကို active ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်လိုပဲဒီ game ကို excited ဖြစ်နေတဲ့လူဆိုတော့သူကလည်း doubt shot ကိုshare ပေးမှာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ channel တွေကနေမှတစ်ဆင့်channel တွေကမှတစ်ဆင့်သိရမှာပေါ့နော်အဲ့ကနေဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါတွေကို join ထားပြီးတော့စောင့်လို့ရပါတယ်နော် message ကတော့အများကြီးပဲကျွန်တော်တက်နိုင်တော့ကျွန်တော် scroll လုပ်ပေးမယ်เนาะကျွန်တော်ဒီဘက်မှာစကားပြောရင်းနဲ့ဒီဘက်မှာ scroll လုပ်ဖို့ကျွန်တော်မေ့သွားလေးရှိတယ်အနီအောင်ဖြစ်နေတာအဲ့ဒါဟိုပါလေကျွန်တော်အားလုံးကို mute ထားလို့เนาะဘာလို့ဆိုတော့တရားကအတန်အတန်ဝင်လာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ live လုပ်နေဟာကနည်းနည်းဟိုဘယ်လိုပြောမလဲအနောက်ရှက်ဖြစ်သွားမှာဆိုလို့ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် NFT အကြောင်းကိုသူပြောလာပြီပေါ့နော်ကျွန်တော်အဲ့မှာသိချင်တာ hero တွေ game တွေကျွန်တော်ဆော့ရဲဆိုရင်သူ hero တွေကိုပတ်စံပေးဝယ်ကြမလို့ဒါပေမဲ့ NFT တွေကတော့ပတ်စံပေးဝယ်ရမှာအဲ့တော့ကျွန်တော် NFT အကြောင်းလေးတော့ကျွန်တော်မေးကြည့်လိုက်မယ်ကျွန်တော်ဘာမေးချင်လဲဆိုတော့ဒီ NFT ကလုံးဝသူတို့ရဲ့main attractive point ဖြစ်နေတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ NFT ကိုဘယ်မှာသုံးဖို့လဲနောက်ပိုင်းကြရင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဘယ်လိုသုံးလို့ရသွားမှာလဲအဲ့အကြောင်းလေးကိုကျွန်တော်မေးကြည့်လိုက်မယ် Okay, I just explained it to them how they can join the sales event, and I'm sure they are all waiting for it. So you mentioned these NFT are become like the main attractive thing that actually separate you from Mobile Legends or any other these current main players. So what is the NFT feature in the game? Like how NFT will help for a player, how he can make use of NFT. Could you please elaborate more on that point? Thanks, Mia, for the question. Yeah. So for the normal mobile games, right? When you buy your cosmetics, all these skins belongs to the game developer. Because of blockchain technology and decentralizations, right now everyone can have their own ownership of their own cosmetic skins. Our NFT is actually NFT skins where you will actually when you play you have the in-game effect of the look and feel, and
our NFT, we also thought of short-term utility because our game development will be ready by quarter 3. So how do we, provide values to the NFT holders? And thus, in our NFT marketplace, we do have this element called NFT staking, where you can actually stake the NFT and earn LOA token. And in order for after the listing, after the launch of NFT marketplace, one of the way to acquire this NFT skin is only through participating in raffle event, and only the lucky person will able to get this NFT skin through unlocking the capsule. And when you unlock the capsule, you have different rarities, and with higher rarities, you have higher earning of this LOA token when you stake it. And our NFT itself, you are able to fuse them as well, and you can get a higher rarity of the NFT skin as well. And in terms of in-game wise, when you hold a certain number of NFT skins, that increases your account level in the game. With higher level account, you'll be able to unlock certain in-game features, and also have some in-game effect as well. So this is some of the benefit. So our NFT is very different. Where we value our NFT is very different from the normal NFTs, where they always sell the NFT heroes. But we emphasize a lot of gameplay balance. Like, we want the game to be balanced. Yeah. So it doesn't affect the gameplay mechanics, but it does affect in terms of the game economy itself. I see. That's really great. So one follow-up question on that quickly is, my voice is okay. Good. My voice is good now. Will NFT staking feature available before the launch of the game, right? After that will happen sometime in now and between before the launch of the game, right? Am I right to say that? Correct. Okay, that's awesome. Yeah, I'll do the translation for the community now. Soသူတို့ကဘာပြောလိုက်တာလဲဆိုတော့ဒီ NFT ဟာသူများနဲ့မတူအောင်လုပ်ထားတဲ့ NFT ပေါ့နော်ဆိုပုံမှန်ဆိုရင် NFT ဆိုရောင်းစားရင်တော့ hero လိုမျိုးဟာတွေရောင်းစားရဆိုရင်ကိုကဒီ hero ဝယ်လို့ရမှာဒီ game ကိုကစားလို့ရမှာဆိုဒါ game ထဲမှာ balance မဖြစ်တော့ဘူးပေါ့နော်ကိုကစား game play မှာတော့ NFT ကလာပြီး affect ဖြစ်တယ်လို့ဖြစ်နေဒါပေမဲ့ကျွန်တော် mobile legend ကိုစဉ်းစားလိုက်မယ်ဆိုရင် skin ကကြိုက်တော့ဝယ်လို့ရတယ်ကြိုက်တော့လှအောင်ဝယ်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့တကယ်တမ်း skin ကအဓိကပေါ့နော်ဒါကြောင့်သူရဲ့ပြ skin နဲ့ skin ကအဓိကမဟုတ် skin ကအဓိကအဲ့လိုပုံစံမျိုးပေါ့ဆိုတော့ဒီသူရဲ့ NFT ကလည်းအဲ့လိုမျိုး gameplay ကိုမထိဘဲနဲ့ဒါပေမဲ့ ecosystem ကို assist လုပ်ပေးတာပြောချင်တာ ecosystem assist လုပ်ပေးရဆိုဘာလဲဆိုတော့ဒီ NFT ကိုဝယ်ထားတဲ့အတွက်အဲ့လူကထားပါတော့တပွဲမှာ LOA token 5 ခုရမယ်အစား6 ခုရမယ်9 ခုရမယ်တော့နည်းနည်းပိုရပတ်စံပေါ်မှာ effect ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ gameplay ဒီလိုနိုင်လားမရှုံးလား skin နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာတွေမှာတော့ NFT က effect မရှိဘူးအဲ့တော့ဒီလိုရှင်းပြတာနောက်ပြီးတော့ NFT ကိုနောက်ထပ်တနေရာမှာသုံးလို့ရသေးတာဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော် game မထွက်ခင်ပေါ့နော်အခု NFT ကိုဝယ်ပြီးတော့ game ထွက်တာကတော့နောက်နှစ်2022နှစ်ကုန်နားလောက်မှာတော့ထွက်မှာလေဒါပေမဲ့အဲ့မတိုင်ရင်ထိကိုယ့်လက်ထဲမှာ NFT ကင်ထားရလူတွေ NFT ကို stake လုပ်လို့ရသေးတယ်ဆိုတော့ NFT ကို stake လုပ်ထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့အဲ့ stake လုပ်ထားတဲ့ NFT တွေကနေပြီးတော့ LOA token တွေကိုလည်းသူပြန်ရနိုင်တယ်ဆိုတော့သူရဲ့ NFT 3 ပုံ 3 နည်းလေးကကျွန်တော်တို့တွေ့နေကြ high နဲ့တော့မတူဟိုဥမာကျွန်တော် XC ကိုကြည့်မယ်ဆိုတော့ XC နဲ့လည်းမတူဘူးပေါ့နော် XC ကဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ XC ကတော့ဒါ hero ကိုဝယ်ရတဲ့ပုံစံဖြစ်နေတာပေါ့ဒါကတော့ hero ဝယ်ရမဟုတ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဟိုဖြစ်တယ်တော်တော်အားပေးရဘာလို့လဲဆိုတော့ AC ကိုကျွန်တော်စကစားမယ်ဆိုရင်တည့်ရတိုင်းပဲကျွန်တော်600တော့မကောက်เนาะ1000ဒေါ်လာ1000လောက်ရှိမှစကစားလို့ရဒီဟာအဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကစားရဲ့ adoption ကနည်းတာပေါ့ဒါပေမဲ့ AC လိုကောင်မျိုးတော့600လောက်ပေးပြီးမှစကစားလို့ရတဲ့ကောင်တော့ဒီလောက် adopt ဖြစ်နေတာဒီလိုမျိုး free ကစားလို့ရတဲ့ဟာမျိုးကဒီလိုမျိုးမအောင်မြင်ဆိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့တော်တော်အံ့ဩဖို့ကောင်းမယ်တကယ်တော့မအောင်မြင်တော့ဒီဟာလုံးဝကိုကျွန်တော်အနေနဲ့ bullish ဖြစ်နေတဲ့ project တစ်ခုလို့ပြောလို့ရတယ်အဲ့ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုသူ့ကိုမေးချင်တာကဆိုတော့ NFT တွေကဒီ NFT တွေကတော့ဒီ in game တွေလည်းသုံးလို့ရဆိုတော့သူပြောသွားတဲ့အထက်မှာ outside game ကလည်းပါပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒါ NFT အကြောင်းတော့ကျွန်တော်မေးရတော်တော်များပါတယ်ထပ်မမေးတော့ဆိုတော့ဒီ project ကြီးကိုအောင်မြင်အောင်လို့သူ့အနေနဲ့ဘယ်လို plan တွေလုပ်ထားလဲပေါ့နော်ဥပမာ collaboration တွေလုပ်နေတဲ့ plan တွေရှိဘယ်သူတွေနဲ့လုပ်ဖို့စဉ်းစားထားလဲဒါမှမဟုတ်ဘယ်လိုဆက်ပြီးတော့သွားမယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးအပိုင်းကိုကျွန်တော်တစ်ချက်လောက်မေးကြည့်လိုက်မယ်နော် Okay Dwayne thank you here I think that makes
very clear on how these NFT are gonna play a critical role in the game and how what they can expect to in game and even outside the game. You can stake NFT and get a LOA token. So just a follow up question: like when you are staking an NFT, can you still use it in the game? Or you haven't? That's in planning, or you can answer it now. Yeah, we are still thinking Um, on whether is it playable while you stake it, I see. or you have to unstake Yeah, it, right? yeah, And I we are trying to see what's the best way in terms of yeah, providing a sustainable revenue that's right. stream for the That's project. right. Yeah, I So yeah, we are still I finalizing on that. totally understand. This is like super early. You just have the idea for two months. I'm asking like finer features. That was very unfair of me. So sorry. Yeah, it's okay. I think we all understand. You guys we make it work out in the future. How do we how we can play? How can stake? Okay, great. But the follow up question on that is like to be honest, in crypto, there are many projects that comes and go, that promise a lot of starts, but sometimes it's hard for them to deliver. But so for you yourself, how do you make plans for this project success? Like, yeah, anything you can share with us, like to please the people, like that Yeah, this project will be a success. Yep. yeah. Yeah. So when we started this project, we didn't show any game trailer. We started with an idea where it's a game that is inspired by Dota League of Legends, and the way we want to always develop this project is to always over deliver what we have shared. So as the project develop, right, we will be constantly updating more information that has been finalized into the white paper. Like just now, like what you mentioned, like that would that be required to unstake as you want to play the game. Like these are things are not finalized, thus we haven't put it in the white paper yet. Yeah. But the team is currently looking in terms of present, like preparing for listing, but we are already working on executing on terms of long-term development, the IT infrastructure for the game development, and also the in-game economy. How do we address the problem that a lot of NFT games faces in terms of their hyperinflation issue? And we are currently running parallelly to ensure that we will not overpromise. We try our best to able to deliver, and that's why we are very slow in releasing things, Yeah. Yeah. right? That's a good thing. Yeah. And but it's really fascinated that there's so many support to us. Even though we haven't yet released our trailer video, we only did a bit of a teaser, but there's so many support from us, and the team is really I would say touched, to see so many support from everyone. Yeah, that's great. That's great. Yeah. Okay. So I actually forgot about one point about NFT. I'm sorry for making back and forth. Just a quick question on NFT. So how important it is for a player to have an NFT? So my point is this: what if someone just want to enjoy the game and don't want to spend anything without an NFT? Can he play the game? What do you think? Yeah, that's a very good question. We want to emphasize free to play. So even though I think like now right now those people that are in our community, they are really believing in our vision and really want to see our project a success. But there will become a point that attracting more players to play is really important to ensure the sustainability of the project. The more people play the game, the more successful is the project. Yeah. So it's always about user growth. And our strategy is really making it free to play so that income people from different income level can also experience our game. We believe that through the similar experience that we have, I don't spend money at first when I started playing Dota, but after a while when I get good at it, I start spending. Yeah. And that's a similar model that we want to apply as well. That the game should be free to play, and that they're able to earn LOA tokens as well. But if they want to earn more, they can actually go to the marketplace and buy the NFT skins and participate in the NFT mode. And they can also go to so in terms of League of Legends, we do have a DeFi element as well. So if that small portion of the LOA token, they can stake it, they can earn more interest or more yield of the LOA token in our vault or our liquidity pool. So that's the kind of a model that we would like to develop and build. Awesome. That's really great. Let me do the translation now.
so သူပြောရတော့ဗောနော်ပထမမေးခွန်းကျွန်တော်မေးတယ်မေးခွန်း3ခုလောက်ဖြစ်သွားတယ်ကျွန်တော်တောက်လျှောက်မေးလိုက်မိอ่ะ so ပထမမေးခွန်းကတော့ဒီ NFT တွေကို stake လုပ်ထားရင် stake လုပ်ထားရင်ဒီ game ထဲမှာဆော့လို့ရပါအောင်မလားပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ NFT staking လုပ်ထားလို့ရှင်သူက reward တွေပေးမယ်လို့ပြောတယ် LOA token တွေရနိုင်တယ်ဆိုဒီဟာမျိုးကတော့သူ့အနေနဲ့ကပြောဖို့နည်းနည်းစောသေးတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒါကျွန်တော်လည်းမေးလိုက်တယ်ကျွန်တော်သူ့ကိုပြောလိုက်ပါတယ်ငါမေးရအခုချိန်မှာတော့ဒါစောနေသေးတယ်ပေါ့နော်ဒီမေးခွန်းအဖြေကတော့သူတို့ဟို game တကယ်တမ်းထွက်မှာပဲတကယ်တမ်းစော့ကြည့်မှာပဲလုံးတင်တာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့ကဒီ economy game ရဲ့ဒီဝင်ငွေတွေထွက်ငွေတွေဒါတွေကိုဟိုကြည့်ပြီးတော့ဒါတွေကိုစီစဉ်ရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ feature ရဲ့အဖြေကတော့သူတို့နောက်ပိုင်းမှာပဲထပ်ပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ထည့်သွားပေးမယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဒုတိယမေးခွန်းကျွန်တော်မေးလိုက်တာဆိုတော့ကျွန်တော်ပြောထားဒီ project ကြီးကို success ဖြစ်အောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ project တွေကလာတယ်crypto ဆိုတဲ့အခုချိန်မှာ project တွေကလာနေရလဲတောက်လျှောက်ပဲပြီးလို့ရှိရင်ထွက်သွားနေရတယ်တောက်လျှောက်ပဲဘယ်သူတွေကလာဘယ်သူတွေကသွားမဲ့တော့ကျွန်တော်ဟိုဒီမှာ track လိုက်လို့မမီးတော့အဲ့တော့သူကဘယ်လိုမျိုးသူတို့စူးစမ်းနေဆိုတော့သူတို့ပြောတဲ့ဖြေသွားတာကတော့ဒီ project ကြီးကိုသူတို့ကဒီ NFT တွေကcrypto ဒီ NFT တွေ gameplay တွေရောဒီ crypto တွေရောအကုန်လုံး DeFi တွေရောအကုန်လုံးပေါင်းပြီးတော့လုပ်နေတဲ့အတွက်တို့တွေ project ကတော့အရင်ကြီးရောတို့တွေဒီဂတိပေးတာတွေကိုဖြည်းချင်းပေးသွားမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့တို့ရဲ့ဒီ white paper လည်းအခုဆိုရင် version 2ဆို version 3 version 4တွေလာမယ်ပေါ့အဲ့မှာတဖြည်းချင်းတို့ဘယ်လိုလုပ်တယ်ဆိုတာတွေကိုဖြည်းဖြည်းချပြသွားမယ်နောက်ပြီးတော့အဓိကတို့ရဲ့focus တွေကတော့ဒီ NFT တွေကို stay လုပ်တယ်အားကိုပြန်ပေးတဲ့ဟာတွေဝင်ငွေတွေထွက်ငွေတွေဒါတွေကိုဘယ်လိုမျိုး balance လုပ်သွားရမလဲဆိုတဲ့ဟာတွေကို focus ထားပြီးတော့အခုသူတို့လုပ်နေရပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့မေးလိုက်တာကဒီ NFT skin တွေကိုဟိုဝယ်တော့မယ်ဆိုဘယ်သူမှဆိုပတ်စံတာစသုံးရမှာလေကျွန်တော်တို့ mobile legend ကိုလူတိုင်းဘာလို့ကစားရလဲဆိုတော့လူတိုင်းကစားလို့ရတယ်ဘာပတ်စံမှသုံးစရာမလိုဟုတ်တယ်မကို skin ဝယ်ခြင်းလည်းရတယ်ဟော scale ကအဓိကဆိုပြောနေလူတွေလိုမျိုးလူတွေနဲ့သဘောတူအောင်ပါပေါ့နော်အဲ့တော့ scale ရှိရင်ကစားလို့ရတယ် scale ရှိရင်ကြိုက်တဲ့ level ကိုတက်လို့ရတယ်skin NFT ဘာဝယ်စရာမလိုဆိုအဲ့လိုမျိုးသူ game ကရောသူဘယ်လိုလုပ်ပေးမှာဆိုတော့ तू ကဒါသူတို့ရဲ့ goal ကလည်းဒီတိုင်းပဲပေါ့နော်လူတိုင်းက free to play ဖြစ်ရမယ် play to earn ဖြစ်ရမယ်ဆိုလာပြီးတော့ NFT ဝယ်မှစကစားလို့ရမယ်ဆိုတာမရှိဘူးအဲ့ဒါ HC တဲ့အဲ့ point အလုံးဝတာသွားပြီเนาะပြီးတော့play to earn ဖြစ်ရမယ် play to earn ဖြစ်ရမယ်ဆိုတော့ကိုယ်ကစားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကစားနေနေလေကိုယ့်အတွက်တင်းနဲ့ကစားတဲ့အတွက်ပေးတဲ့ငွေတစ်ခုရနေရမယ်ပေါ့နော်အဲ့နှစ်ချက်ကသူတို့ရဲ့ဒီသူများနဲ့မတူတဲ့အချက်ပေါ့အဲ့နှစ်ချက်ကဒါသူများတဲ့သူ့ကို project ကို success ဖြစ်အောင်လုပ်ပေးမယ် point လို့ပြောလို့ရတာပေါ့အဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်တစ်ထပ်ပြီးတော့မေးခွန်းတစ်ခုရှိသွားတယ်အဲ့တော့ဒီအခုလောလောဆယ်ဒီလို crypto space ကြီးမှာကျွန်တော်တို့ကတယောက်သေးအနေနဲ့ဘလို့မှအောင်မြင်အောင်လုပ်ဖို့ဆိုတာတော်တော်ခက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့နဲ့ partnership တွေဘာတွေများရှိမလဲနောက်ပြီးအဲ့ partnership တွေရောသူတို့တွေကိုဘယ်လိုမျိုးအောင်မြင်အောင်ကူညီပေးနိုင်မလဲပေါ့အဲ့လိုကိစ္စလေးကိုကျွန်တော်မေးချင်တယ်နော်အဲ့တော့အဲ့မေးခွန်းကိုကျွန်တော်မေးလိုက်ပါမယ် Hi Dame thank you so yep I just explained to them about what and what's the main point that we separate NFT skins from other usual NFT games, and I'm sure that will definitely make this project a success. So, but I think in this play field, I think you can't do it alone. You need help from partnerships and stuff like that. So, will you be able to share us what is the biggest partnership that you have right now, or you're planning to have, and how could they help you for this LOA for success? Sorry, Dwayne, you're muted. Did I mute you or? Oh, great. Yeah, sorry. It's okay. Yeah. I guess we have a lot of investors and big investors coming to offer help. At this junction, it's always about awareness and getting people to know about our project. And I think we have a couple of really, really good investors that really give their hands to offer us to advise us and also introduce us to great PR companies, marketing agencies, and introducing us to exchanges and also connecting us with the right people so that we can ensure a success in our listing. And also in terms of the tech development, the blockchain side, right? I think we have gotten a lot of great partners, and some of them we have announced in our social media. I think we have announced GDN, Dr. Dima's Great, Kirin Fund, Brotherhood, and we will be announcing more in our social media. And we got actually a list of people that are helping us. And as I say that is in order for us to create a successful project,
we need to acquire talents and also one of the brighter people in the team so that this can become a reality. Yeah, I think that is really helpful. I think it's really helpful. Okay, I will do this translation now. I will do this translation. Yep. Okay, so သူကဒီ partnership တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တော့တောက်လျှောက်အခုကိုကလည်းအခုမှစဖြစ်တဲ့တော့ပေါ့နော်တောက်လျှောက် partnership တွေပဲရှာပြီးတော့ခေါ်နေရပါပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့ ਨੇ partnership တွေကတော့အများကြီးရှိပြီးတော့သူတို့ကဒီ partnership တွေကိုလည်းဒီ Twitter တို့သူတို့ရဲ့ဒီ Telegram channel တွေမှာလည်းတောက်လျှောက်ကြေညာပေးသွားတယ်ပေါ့နော်သူစောစောပြောပြသွားတဲ့နာမည်တွေရောကျွန်တော်မမှတ်မိတော့ဘူးအဲ့ကျွန်တော်အဲ့ဒါတွေတော့ပြန်ပြောလို့မရဘူးဗီဒီယိုနားထောင်တော့သူပြောသွားတဲ့နာမည် session လေးမှာတော့သူပြောပြသွားတဲ့နာမည်ရှိရပေါ့ကျွန်တော်တော့အဲ့ထဲမှာ finance ကိုပါစေခြင်းတယ်အဲ့လိုမျိုးသာပါသွားလို့ရတော့ဟုတ်တယ်မလားဒါကျွန်တော် project ကလုံးဝကို99%လောက်တေချာသွားပြီဆိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့အဲ့အပိုင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကူညီမယ်လို့စဉ်းစားထားတယ်ဒါကတော့နောက်မှဖြစ်သွားမှာပဲကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့အများကြီးပြောမယ်ပေါ့နော်အခုတော့အဲ့လောက်ပဲကျွန်တော်ပြောချင်သေးတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်ထပ်ဒီဟာကိုမေးပြီးသွားတဲ့အခါမှာသူ့ကိုကျွန်တော်မေးချင်တာကျွန်တော်က trailer တွေကြည့်ရများတယ်နော် trailer ဆို trailer ကြည့်ရတာများတယ် game ကြော်ညာရေးဆိုလဲကျွန်တော်တို့ကကြည့်ပြတယ်ဒါပေမဲ့တကယ်တမ်း game ကြော်ညာနဲ့ဒီ trailer နဲ့မတူတဲ့အခါမှာတော့ကျွန်တော်တို့အရန်စိတ်ပြတ်ရတယ်ဟုတ်တယ်မလားဘာလို့ဆိုသူ့ရဲ့ trailer ကိုကျွန်တော်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်အမြင်ရတော့ PC နဲ့တော်တော်ဆင်တယ်နော် PC နဲ့ဆင်တယ်အဲ့တော့ဒီ mobile version မှာကိုဒီလောက်ကောင်းတဲ့ graphic နဲ့ဒီလောက်ကောင်းတဲ့ gameplay experience ကျွန်တော်ရနိုင်မှာမလားပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်နည်းနည်းမေးကြည့်နေတယ်သူဘာများပြောမလဲပေါ့နော် Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်စပြီးတော့မေးလိုက်မယ်နော် Hello hey yes I'm back so thank you for this partnership answer and the next question that I want to touch on is maybe it might be a little bit of a curveball to you but I really would like to know about this because there are a lot of we have seen a lot of game trailers or you know advertisement but when you actually play the game it is that not good so like how will you be able to comment or how similar would that game be to the trailer version that we saw to my opinion it looks a bit like a PC version of Dota 2 that trailer is but with the gameplay on the mobile would that be at that level of graphic details or what do you think or is there any comment on that question. So I think we are working really hard to actually show the trailer video as similar as the game experience. The game access we do already have, but right now we are remodeling, rescaling it that current assets that we have to portray our characters and also whatever we have deliver the communicate to the community. That's why you can see that it's very limited, right? Where we are shown, and the team is working really hard, right, to come out with like a full in-game trailer video, which we will be releasing shortly, right? Wow! And the team is trying, really hard, working really hard to able to provide that, right? So most of the NFT projects, they always first thing they show is the trailer video, but they come out the game different. So, but for us, we are different, right? We started with an idea, right? We saw that we told everyone that like mobile game on blockchain, and from day one to now, right? We have I think released like about less than 10 heroes, right? And because we don't want to tell a wrong message to the community. That's very important. And everything that we want is really try our best to able to deliver what we promise or as much similar quality that we want, right? So there will be a trailer video that will be the team's working hard on it, and it will be releasing soon. Awesome. I'm looking forward to that trailer video. Thank you very much. Okay, I will do the translation now. သူပြောပြသွားတာတော့ဟုတ်တယ်ဒီလိုမျိုး game တွေကငကိုတော့သူများတွေကအဲ့လိုကြော်ညာရင်းနဲ့ဒီတကယ် gameplay နဲ့မတူတာရှိရပေါ့နော်အဲ့ဟာတွေမျိုးမဖြစ်အောင်လို့သူတို့ကအစတွေကဒီ trailer ကိုလည်းအရှည်ကြီးလုပ်မထားတာအဲ့သဘောပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့သူ့ရဲ့ team ကအခု
တကယ်တမ်းစူးစမ်းနေတာဘာလဲတော့ full trailer ပုံစံမျိုးလုပ်ပြနိုင်မှုစူးစမ်းနေအဲ့ဒါမှတကယ်တမ်းဂိမ်းထွက်လာတဲ့အခါနဲ့အခုသူတို့ရဲ့ဒီကြော်ညာနဲ့ပို့ပြီးတော့တူသွားအောင်ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီ trailer တွေအများကြီးမထုတ်သေးရလဲပါတယ်နောက်ပြီးတော့ over promise ဒီအတင်းတမှာကောင်းမယ်လို့သူတို့ဘက်ကနေဂရိအများကြီးပေးရတယ်သူတို့ကမလုပ်ချင်ဘူးအဲ့ဒီတော့လေအခုလောလောဆယ်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် hero က10ကောင်ပဲရှိသေးတယ်သူတို့ဒါစပြီးတော့ထုတ်တာအဲ့ပြောနေတာသူတို့ဘက်မှာကဖြည်းဖြည်းချင်းတလန်းချင်းတွေသွားနေတယ်အဲ့တော့အမြဲဘာပဲပြောကိုကတက်ကအကြီးထားပြီးတော့နောက်ပိုင်းမှာမထိတာမျိုးမဖြစ်တော့ဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပုံစံနဲ့သွားနေတာပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဖြေတော့ကျွန်တော်ကတော့ကျင်နေကြမယ်လို့ထင်ပါတယ်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်လည်းနောက်ဆက်သူတို့လာမဲ့ full trailer video စောင့်ကြည့်ရမယ်ပေါ့နော်အဲ့ကြရင်တော့ကျွန်တော်ထပ်ပြီးတော့ဆွေးနွေးစရာလေးရှိလာအောင်မယ်လို့ထင်ပါတယ်အဲ့ကျွန်တော်နောက်တစ်ခုမေးချင်တာကအခုသူတို့ရဲ့ဒီဟိုမှာပေါ့နော်ဒီ game မှာကျွန်တော် XC ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် AXS နဲ့ SLP လို့ရှိရနှစ်မျိုးရှိတယ်ဒါကဟို XC ကစားဖို့ရလူတွေဆိုရင်တော့သိလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့ AXS နဲ့ SLP ဟိုနှစ်ခုဆော့ထားတယ်နှစ်ခုရှိရဟာမှာဆိုလို့ရှိရင် SLP ဆိုရင်ဒါတောက်လျှောက်အလကားထွက်နေဟာဆိုဈေးကမကောင်းနိုင်ဘူးဒါပေမဲ့ AXS ကတော့ game နဲ့ဆိုင်နေဆိုတော့ဈေးကကောင်းနိုင်တယ်အခုများကျွန်တော်တို့များကြိုပြီးတော့ဒီ LOA token ကိုဘယ်နေရာမှာသုံးမယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးများကြိုသိမလားလို့ကျွန်တော်သူ့ကိုနည်းနည်းလေးတော့မေးကြည့်လိုက်မယ်နော် Okay Dwayne I'm back So thank you and we are all looking forward to the trailer version so the next question is on the token in the game or around this game economy so because the reason I'm asking this is because for XCs we have like AX and SLP and some small tokens in there and then SLP is like free run flow and then the price is always going down and stuff like that so for this LOA game can you comment like how many tokens will there be and like maybe they are a little bit rough usage if you have already planned that already or if not how many tokens would that be sure so that would be definitely an in-game token that would to address on the gas fee and you know the challenge with like XLP is that they do not have a great utility of the token yes where you know the one of the utility is only for breeding yes and if you guys play Dota you play Mobile Legends like how much you guys spend on this skins, right? In-game tokens items. And these are utilities, right? This is creating a really good utilities in the game would able to address the inflationary issue. Meaning to say that you know people are willing to earn the token and then they could actually spend it, invest in it, so that they could actually you know get more assets, building assets. And one of the way to address this hyperinflation issue is to constantly creating good utilities, the in-game economy, have a proper treasury system, supply, demand, and also in terms of the usage of the in-game token. And for League of Legends, we don't see ourselves just building one mobile game. We do see that we could potentially be building a metaverse where our NFTs is integratable to other mobile games, right? So imagine that Lion Fist is our first NFT hero, that first hero that we introduced. Imagine or you vision that it can be played in another game as well. And you know, and that is like where we want to head to, where building a metaverse and creating more value for NFT, and also you know and have a proper design of the in-game economy so that it's sustainable. And I think in terms of like some of the features that we are thinking of is such as battle passes, a weekly battle card, some in-game NFT skins, event NFT skins that you can purchase, certain I would say like guild, right? Setting up guilds, and you know, betting, right? So you know we do post ourselves as the first esports NFT mobile game, and you know when it comes to esports, it's always about like there's a prize pool, right? Yes. And you know how do we, you know, people like can actually rather than they just exchange it out to exchange to LA tokens and also to other tokens, they will keep these tokens and they will use it for the prize pool battle, right? For the next game they play. Yeah. Right. So it's really creating good utilities
keeping sure the in-game tokens to be there's a usage for it in the game, and that will address what XC will be facing. Yeah, yeah. That's great. That's awesome answer. That's great. That's awesome. Okay, I will do the translation now. Beautiful translation. I hope it's not too hard for you to translate, though. It is really. I already requested the community, like, if I forget, I didn't wrote down, but if I forget any points, please forgive me. I wouldn't know, you missed out some points, but it's okay. Yeah, but I will try my best. Don't worry. I have a very good memory. Thank you. So သူပြောပြသွားတာပေါ့နော်ဒီ XA နဲ့မတူအောင်သူတို့လုပ်လို့ရတာကသူတို့ရဲ့ဒီ token တွေကို in game usage ကိုပို့ပြီးတော့တိုးအောင်လုပ်လို့ရတယ်ဥပမာ AC မှာဆိုကျွန်တော် SLP ဆိုလို့ရှိရင် breeding ပုံစံတစ်မျိုးပဲလုပ်လို့ရတယ်လေအဲ့တော့ဒီ breeding တွေကိုပဲလုပ်လို့ရဖြစ်တဲ့အတွက် breed မလုပ်ချင်တဲ့လူကျွန်တော်ဆိုတခါမှ breed မလုပ်ဘူးစောက်ဝယ်တယ်ဆိုတော့အဲ့လို breed မလုပ်ချင်တဲ့လူတွေအတွက်ဆိုဒီ SLP ကသုံးစားလို့မရဘူးရောင်းစားလို့ပဲရဟုတ်တယ်အဲ့လိုမျိုးရောင်းစားလို့ပဲရတယ်ဆိုအခြေအနေဖြစ်နေတဲ့အချိန်မှာသူကဈေးရတက်ဖို့ဆိုတော်တော်ခက်တယ်သူတို့developer အနေနဲ့တခုခုပြောင်းလိုက်မှာပဲဒီ SLP ဆိုဈေးကတော့တက်သွားနိုင်တယ်အဲ့တော့ तू ကအဲ့လိုမဖြစ်အောင် तू က तू LOA token မှာကျွန်တော်မှလက်ထဲမှာကင်ထားမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ကဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့LOA token ကိုဒီ in game ကျွန်တော် skin NFT မှာဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်အဲ့မှာ price pool တွေလောက်တာတို့ကျွန်တော် mobile legend မှာဆိုကျွန်တော်တော်တော်များများသတိထားကြမိလိမ့်မယ်ပေါ့နော်လုံးလို့သုံးလို့ရတာတွေကအများကြီးရှိရပေါ့နော်အဲ့အများကြီးရှိတဲ့ဟန်ပူပုံစံမျိုးဖြစ်အောင်လုပ်သွားနိုင်ရင်တော့သူက SLP ပုံစံမျိုးမဖြစ်သွားဘူးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသူက comment ပေးသွားတယ်အဲ့ဒါကတော့ကျွန်တော်ဒီနောက်ထပ်မေးခွန်းသူတကယ်တော့ဖြည့်ပြီးသားဖြည့်ပေးပြီးသားဖြစ်သွားတယ်ကျွန်တော်မေးချင်တာပထမဒီ token တွေကိုကျွန်တော်အထဲမှာဘယ်လို manage လုပ်မလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးကျွန်တော်မေးချင်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်ဟိုတနေ့ကကျွန်တော်ဒီ group ထဲမှာစပြီးတော့ဒီအကြောင်းကို share လိုက်ရတယ်လေ share လိုက်ကောဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီ group ရဲ့ဟိုပါပေါ့နော်ဒီ founder တွေကအသက်အရင်ငယ်လုံးအကြည့်ရပေါ့အသက်အရင်ငယ်လုံးအကြည့်ရောသူတို့ဘယ်လိုလို့ဒီဟာအောင်မြော်လုပ်လဲကျွန်တော်ထင်တော့ဒါအသက်ကြီး investor တယောက်ကမေးတာပဲဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ကျွန်တော်လူငယ်တွေမှာပေါ့နော်လူငယ်တွေကဘယ်လိုမျိုးဒီ project ကိုအောင်မြော်လုပ်မလဲဆိုတာပေါ့ဆိုတော့အဲ့မေးခွန်းလေးကျွန်တော်သူ့ကိုမေးကြည့်လိုက်မယ်နော်hello Dwayne okay thank you there is now most of not most almost all the comment right now I'm going to ask is actually from the community when I launched the this our AMA trailer talks and all this they started asking me a lot of questions so I picked some of them maybe I will start with a funny question from investor most likely I think it's an investor and most likely he is an old age why I guess that is because his question is the founders are all youngster how can they make it the project successful so how would you want to reply to him I am sure he's listening as well he must be an investor yeah thanks for the question right I think we have a great team and I think we have really big vision and we are very ambitious I myself inspired by like people like Elon Musk where he wants to colonize Mars right and in this crypto space that is possible right that's been done where we can right now speaking to the whole world and creating a whole new movement yes and rallying together because of this whole new technology of cryptocurrency cryptography blockchain tokenomics where we can really gather people together and from day one we got our users and it's also our investors and building that and empowering the users to getting the people power to really build an idea right and in the conventional world I wouldn't have that opportunity to do so right but right now like people listen to our vision and people believe in like this is possible and I think we have a great vision here and we have a great team as well I think it's really important to have a really big vision and also a very strong team in terms of able to execute and constantly getting in like bright people to be in the team and
as the project develops, getting more people in the team to develop and making sure that this will be a success. And I think we have great advisor as well. So yeah, I'm young, but we have great advisor helping us as well. We Yeah. have Jeff, he's a listed company in FlexiRoam. We have Fabian from Amazon, and we also have Jane from Monster and helping us in terms of in the marketing side of crypto world. And I think we also have a lot of talented people in the team joining us and help offering different skill sets, ensuring that we are success. And all of them, how we manage to get everyone together because of the same vision where we want to create a whole new movement of bringing mobile game onto blockchain where we can enjoy the game that we love and we can earn at the same time. Yeah. Right. And we don't see ourselves small, but we see ourselves much bigger. We probably definitely have a huge chance that we could probably be bigger than Riots and Steam as well. Yeah. Yeah. And that's what gather everyone together, and we are working together and making sure that this can become a reality. Yeah, that's a great answer. That's really good. I want to add on to your answers and share my view on this question, that anything is possible now. I mean, if you say 10 years ago and you say that okay, crypto will be a thing, or maybe 10 years ago some people already believe, but if you say that out loud to the community, they would think you're crazy, especially in Myanmar, and nobody gonna believe that. And all these youngsters are doing the work, and if you look at Ethereum, the founder, how old is he? He's just as young as us. So I think young people are changing the world, and we have to have belief in that. If cryptos can be successful, and we can do a crypto game that is successful, I think that's what I want to comment on that. Okay, let me translate your answer and my answers to the community. Thank you. Thank you. Thank you. So သူပြောပြသွားတာပေါ့နော်ဒီကျွန်တော်အဲ့လိုအသက်နဲ့ဆိုင်လားမဆိုင်လားဆိုတော့သူတို့တွေနဲ့အသက်ကတော့ငယ်တာမှန်တယ်ဒါပေမဲ့ကြီးသမျှဒီကိုညီတွေကိုသူတို့ကတောက်လျှောက်ရနေတာဒီ Amazon တို့ဆိုတော့သူပြောထားတဲ့ list ထဲမှာနာမည်လေးတော့အများကြီးပါတယ်ကျွန်တော်အကုန်မမှတ်မိတော့ဘူးပြန်ကြည့်ပါနော်Amazon တို့ရှိသမျှဒီ developer experience ရှိရလူတွေက marketing ဘက်ကိုလည်းသူတို့ကိုကူညီနေဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်လိုပဲဖြစ်လိမ့်မယ်ကျွန်တော်ဒီ idea ကိုကြားလိုက်တာနဲ့ဒီ idea တစ်ခုကိုယုံပြီဆိုတာနဲ့ဘယ်သူတွေလုပ်နေရဆိုတာအရေးမကြီးဘူး idea က destroy လုပ်လို့မရဘူးဥပမာဒီ idea ကအရန်ကောင်းနေသူတို့ထဲမှာမလုပ်နိုင်တဲ့လူရှိနေမလုပ်နိုင်တဲ့လူကလာပြီးတော့ကူညီမှာပဲဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ idea ကိုကြိုက်တာအဓိကကျွန်တော်ထင်တာ project တစ်ခု success ဖြစ်တယ်မဖြစ်ဘူးဆိုတာ idea ကအရင်အရေးကြီးတယ်အခုသူတို့မှရှိထားတဲ့ဒီ idea အရန်ကောင်းတယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်အဲ့အတွက်ကျွန်တော်ကလည်းသူတို့ကို full support ပေးနေတာအဲ့လိုပဲတခြားလူတွေကလည်းဒီလိုမျိုးယုံကြည်တဲ့လူတွေကလည်းသူတို့လာပြီးတော့ full support ပေးမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီဟာကအောင်မြင်မယ်လို့တော့ကျွန်တော်ကတော့ထင်နေပေါ့နော်မျှော်မှန်းတယ်ပါခြင်းတယ်ကိုယ်တိုင်လည်းဒီ LO ရဲ့အပိုင်းတစ်ခုပုံစံနဲ့ဖြစ်ပြီးတော့နောက်ပိုင်းမှာဒီ LO အောင်မြင်လာတဲ့အခါမှာဒါငါတို့အားပေးလိုက်တဲ့ game တစ်ခုပေါ့နော်ငါတို့ကအရင်ဆုံးစပြီးတော့ founder နဲ့ founding နှစ်လအတွင်းမှာတွေကစပြီးတော့ AMA တွေလုပ်ပြီးတော့ပြောရ game တစ်ခုလို့ဝဝင်ကြောပြောလို့ရတဲ့ပုံစံမျိုးဖြစ်ရှင်နေပေါ့နော်ကျွန်တော်တစ်ခုဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ comment ပေးတာအသက်ငယ်လို့မဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် Ethereum ရဲ့founder ကိုပဲကြည့်ပေါ့နော်Vitalik ဆိုလို့ရှိရင်ဘလောက်အသက်ရှိသေးတယ်လူကအသက်ကြီးထင်ရတာတကယ်တမ်းအသက်လောက်မချေ Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်ထပ်မေးခွန်းနေရာတိတ်အများကြီးတော့မကျန်တော့ပါဘူးမေးခွန်း၄၅ခုလောက်ပဲကျန်တော့တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့မေးခွန်းမေးချင်တဲ့လူတွေကလည်းမေးခွန်းတွေကိုဒီ Telegram ကပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော် Facebook က comment တွေလည်းကြည့်နေတယ်เนาะအဲ့တော့ Facebook မှာပဲဖြစ်ဖြစ်မေးထားလို့ရပါတယ်တချို့မေးခွန်းလေးတွေကတော့ဖြေထားတဲ့အထဲမှာပါပြီးသားတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ပြန်တော့အဲ့ဒါတော့မေးမပေးတော့ဘူးเนาะအဲ့ဒါကိုတော့ဒီ video replay ကိုပြန်ကြည့်ရဖြစ်ဖြစ်သူတို့ရဲ့ Telegram group တွေထဲမှာဖြစ်ဖြစ်သွားမေးလို့ရှိရင်တော့ရပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျအဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်ထပ်မေးခွန်းမေးချင်တာကဒီ private sales ဆိုပြီးတော့သူတို့တွေနဲ့လောက်ထားရှိရလေเนาะအဲ private sales တွေမှာပါခြင်းနဲ့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုမေးထားတဲ့လူတွေရှိရပေါ့အဲ့တော့အဲ့မေးထားတဲ့လူတွေကိုအတွက်အဖြေပါအဲ့ဒါတော့သူတို့ private sales မှာပါခြင်းဘာတွေလုပ်ရမလဲပေါ့เนาะအဲ့လေးကျွန်တော်မေးပေးပါမယ်ခင်ဗျ Okay Great. So the next question, I hope the whoever asked the question is not pissed that I'm calling him old. I'm so sorry. I'm just trying to guess. So that's just a wild guess. Maybe he's young. Maybe he's just young and want to know. So the next question is about
private sales, because if we go to the right websites, and I think most of the community did, and they saw this private sales, and they saw this form that they have to fill in if they want to participate in the private sale. So maybe could you please explain general broadly on what are the requirements that if someone will be welcome to the private sales? Thanks. So the private sales actually is for entities or for individuals that can able to help provide strategic value to help us to bring us to the next level. And we are kind of like nobody, but like with this private investors, they could able to bring us to the right connection, really exponentially bringing like 100 times awareness about our project, right? And also able to provide skill sets that we don't have, right? And that is the most important element in terms of who our private investors are, and also really people that can bring strategic value to us, right? And I think over the past 2 weeks, we are very diligently to selecting who is our private sales investors, and we categorize them, and we identify what kind of values that they provide, and also we review their performance, some of them really helping us, and I think we are very careful with who we choose to be in our private sales, and like I said, able to bring strategic value, helping us to go listing, and also after listing, like the things that until the game development, after the game development, and like all this has to be factored in as being part of the private sales. I see. Yeah, that's a very good strategy. Okay, I will do the translation now. So private sales ဆိုတဲ့နေရာမှာသူတို့ကဘယ်လိုမျိုးလူမျိုးတွေကိုလက်ခံတာလဲဆိုတော့သူတို့အခုလုံနိုင်တဲ့အတိုင်းအတာတစ်ခုရှိရယ်เนาะသူတို့တွေအနေနဲ့ team တစ်ခုအနေနဲ့သူတို့လုံနိုင်တယ်ဆိုတာလဲအတိုင်းအတာတစ်ခုရှိရယ်အဲ့အတိုင်းအတာတစ်ခုရဲ့အပြင်ကိုရောက်အောင်လုပ်ပေးနိုင်တဲ့လူပေါ့เนาะဥပမာထားပါ company ပဲဖြစ်ဖြစ်influencer ဆိုရင်လဲဒီ blockchain ကြောင်းနားလဲလူတို့ဒါမှမဟုတ်လဲဒီ exchange တွေမှာ listing လုပ်တဲ့အကြောင်းတွေကိုတည်တဲ့လူတို့ဆိုတော့ဒီလိုမျိုးသူတို့ next level ပို့ပေးနိုင်တဲ့လူတွေကိုသူအဓိကရွေးပြီးတော့လက်ခံရတယ်ပေါ့เนาะဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ private sales ဆိုတာတကယ်ကို company ရဲ့သူတို့တစ်စိတ်တစ်ပိုင်းကိုပါဝင်လာတဲ့လူတွေဖြစ်တာပေါ့ဒီလိုမျိုး public sales နဲ့တော့မတူ public sales ကတော့ဘယ်သူမှဆိုဝယ်လို့ရတယ် company အကြောင်းစိတ်ဝင်စားရင်လည်းဝယ်လို့ရတယ်စိတ်ဝင်စားရင်လည်းဝယ်လို့ရတယ်ဒီတိုင်းအမျက်ထွက်မယ်လို့သိလို့ဝယ်ထားတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့ဒါပေမဲ့ private sales ကျတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူး company နဲ့လုံးဝတသားတည်းလာဖြစ်ပြီးတော့ company ကိုတိုးတက်အောင် company ကိုတစ်ဖက်တစ်လမ်းကနေပြီးတော့ကူညီပေးနိုင်တဲ့လူမျိုးကိုဒါနေသူတို့ကရွေးမှဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ form ကိုဒီ website ကိုတောက်လို့ရှိရင် private sales form ဆိုတာရှိတယ်အဲ့မှာကိုကဘာတွေဖြစ်ရမလဲဆိုတော့ဒါ company ကိုကနောက်ထပ်တစ်ဆင့်ကိုလှမ်းနိုင်အောင်ပေါ့နော်ကိုယ့်ဘက်ကနေပြီးတော့ဘယ်လိုကူညီရမယ်ဆိုတာမျိုးကိုဖြစ်ရမှာပေါ့အဲ့တော့နောက်ထပ်ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်မေးချင်တာတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒါကတော့ဆောစောကဒီကျွန်တော်ဒီ Telegram ထဲမှာမေးထားတဲ့လူတွေတုန်းကလိုမျိုးပဲမေးထားတဲ့မေးခွန်းတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ထွက်လာတာပေါ့နော်အဲ့မေးကတော့ဒီမှာ competitor တွေကအများကြီးရှိတယ်ဥပမာထားပါတော့ mobile legend ရှိတယ် LOL ရှိတယ်ပေါ့နော်LOL ရှိရဆိုတော့သူတို့တွေကအဲ့ကောင်တွေကိုဘယ်လိုမျိုးရှင်ပြီးတော့user base ရအောင်လုပ်နိုင်မလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးကိုကျွန်တော်မေးကြည့်ပေးမယ်နောက်တစ်ခုကကျတော့အခုဒီထဲမှာပြောနေတရားစွဲရတယ်ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့နော်ဒီ game ကအဲ့လိုရှင်းမှလဲဒီလိုစင်တူတွေအများကြီးရှိနေတော့ဘယ်လိုမျိုးခွဲထွက်နိုင်မလဲပေါ့ဒါမှမဟုတ်လဲဘယ်လိုမျိုးကိုယ်တရားလာမဆွဲအောင်ကာကွယ်နိုင်မလဲပေါ့အဲ့လိုဟာမျိုးကိုကျွန်တော်မေးကြည့်ပေးမယ်နော် Okay, Dwayne, I have a next question from the community. So the question is about competitors. So there are actually two sub questions in this question. First one is there are like Mobile Legends and League of Legends LOL already out, and there are like tons of people playing it. And so how would be this game have an edge over the competitors? So that's the first part. And the second part is so they are out there, and this LOE is actually inspired by that game. So how do you like prevent or walk away around that they don't sue you for copying their whatever the secret sauce or something? Yeah. You're muted. Yeah, great. That's a very common question that we face. How are we gonna compete with these
people, right? So I think like the differentiation that we have is that we tokenize the in-game points. So right now you play Mobile Legends, you play Dota, there's a lot of in-game points and all, right? Mm. But all this can be translated to currency. But when you are on blockchain, you tokenize all these points, and it can be convertible and into currency, right? Where you Yeah. can actually go exchange and trade, and that's like the one and like the game changer that we have, right? And and also with the decentralization and the blockchain technology, we are able to gain access to more people and also scale and grow much faster as well. And currently, League of Legends, there's over 100 million players playing it, and if we are just only able to capture like 1%, we are bigger than XD already. So I think there's a huge potential of growth. And I think we have a first hand in mover advantage as well. Definitely. Yeah, and I think and just simply by that, I think we are already very, very I'd say very good USP. Yes. And also imagine right now, right? Like you actually purchase these NFT skins. You can actually trade it in the marketplace, and we do have the NFT staking where you can earn token as well, right? Yeah. And you can't do that in League of Legends. You can't Definitely. do that in Dota. Yeah. Because there's no tokenization, right? There's no tokenization of in-game coins. All these points, like you put money into your credit card into the Steam wallet, and you buy some stuff, and then the thing might appreciate in value, but you can't exchange it out to a fiat currency or other tokens as well. Yeah. But for our game, right now, you enjoy playing it, and you're no longer spending, but you're investing, right? Every dollar, everything that you spend is actually investing into it. You're investing in assets that can appreciate a lot of time, and also helping you to earn more as well. And I think that simply with that, and combination with like the similar game, mobile game itself, I think we are very strong, and I think and that differentiates us a lot with this League of Legends and Dota. And talking about the copyright issue, right? I think we would be honored if they come to our door and say, hey, they want to like do something with us, right? Yeah. I think it's good, right? I guess it means that we are doing something, right? We are doing something innovative. And like right now, it's like Steve is like banning blockchain. I think it's a good thing, right? Definitely. The way that we are getting bigger and bigger, and innovative is always going through this phase, and and it would, I think it's a good thing that and anyway, Dota is like 20 years, and then it actually revolved to Dota 2, and then to League of Legends. It's all copy from like the initial of mobile game, where it used to be a custom game in Warcraft. Yeah. So for us, our mobile game is it's the same game, but everything was in-house drawn, in-house design. There's nothing they can actually say that we copy that, and there's so many tons of mobile games outside the world, and in fact, if they actually come knock our door and they say, hey, do you want to build an NFT on our platform? Yeah. That would be great. I think that would be a small publicity, right? Yeah. And I think there's no such thing as bad publicity. I think and I think at this place we're going, it would be so cool, right? That's right. And the fun fact is that there's a lot of esports player reaching out to us as well, and they are really interested to know about play to a game. Yep. Because in the esports, a lot of them struggles in making a living, and a lot of them their career path is very short. They go up to a certain level, and then they get plateau or something like that, right? Yeah. So I think a huge opportunity to transform a lot of esports players' life, and also ordinary people like me, like a mediocre player, but really helping us have a whole different perspective of playing mobile game. It will be a whole new lifestyle. Wow, that's very enlightening. I haven't thought of it. That's a very good answer. Thank you. Let me do the translation for the community. Yeah. သူပြောပြတော့တာတော့ဒီ game က Dwayne, so could you mute? Hello? Dwayne, sorry. Sorry, I'm right. Yeah, great. Thank you. So သူပြောပြတော့တာကတော့ဘာပြောသွားလဲဆိုတော့เนาะကျွန်တော်တို့ဒီကျွန်တော်သူ့ရဲ့ game နဲ့တခြား game ဆို LOA တို့LOL တို့ဒီ Mobile Legends တွေဘာကွာလဲဆိုတော့စဉ်းစားကြည့်မယ်ဆိုရင်တို့ Dota ပဲ
ထည့်လိုက်မှာเนาะအဲ့ထဲကိုတုံးဘာကွာလဲစဉ်းစားကြည့်မယ်ကျွန်တော်အဲ့မှာ point တွေယူတယ် mobile legend ဆိုတော့ကျွန်တော် point တွေယူတယ်လေpoint တွေပါတယ် diamond ဝယ်တာ point ဟိုမှာရှိရ battle point okay battle point တွေယူတယ်ပြီးတော့အဲ့ point တွေကိုကျွန်တော်ဒီ hero တွေဝယ်ရမှာပြန်သုံးတယ်ဒါပဲသုံးလို့ရတယ်တကယ်လည်းအဲ့ point တွေကိုယူပြီးတော့ပဲ living တစ်ခုလုပ်မယ်ဒါမှမဟုတ်အလုပ်တစ်ခုပုံစံမျိုးပေါ့နော်ဟို game ဆိုရင်ပတ်စံရှာရဲဆိုတာမျိုးอ่ะအဲ့ဟာဒီမှာအခုလောလောဆယ်ဘယ်သူမှမဖြစ်နိုင်သေးဘူးအဲ့အတွက်ဒီအချက်ကကြီးပဲသူတို့ဒီ LOA နဲ့ဒီ channel game တွေကိုအလုံးဝခွဲပြီးသားဖြစ်သွားပြီဟုတ်တယ်မလားဆိုတော့ player တယောက်ကကစားလဲကစားမယ်ပတ်စံလေးရမယ်ဆိုဘယ်သူမှမကစားဘဲနေမှာအစားအဲ့ game ကိုကြိုက်လို့ကစားပါလေဆိုမှတော့အဲ့လိုမျိုးဒီအချက်ကြီးကလုံးဝပြောရမယ်အချက်ကြီးပေါ့နော်အကြီးဖြစ်နေတာဆိုတော့အဲ့မှာတစင်းနဲ့ NFT လုံးလို့ရတာတွေနဲ့ပေါင်းလိုက်တော့သူပြောပြတဲ့ပုံစံအရာတော့ဒီ channel ဟာတွေကလုံးဝလက်ကြည့်စရာကောင်းစရာလောက်တော့မရှိတော့ဘူးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဆက်ပြောသလိုတရားစွဲခံရတာနဲ့ဘိုင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကတော့တကယ်တမ်းသာသူတို့ကိုလာပြီးတရားစွဲမယ်ဆိုရင်ဒါ publicity ဆိုဘယ်လိုကြော်ညာပေးတော်ဖြစ်သွားအောင်မယ်ဟုတ်တယ်မဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဒီဟာဒိုတာဆိုရင်များကျွန်တော်ကထွက်လာကြားလာနေဟုတ်တယ်မနေ့က10နှစ်20ဖြစ်နေပြီအဲ့မှာဒိုတာနောက်ပိုင်းမှာထွက်လာသမျှဟာတွေလည်းအများကြီးရှိတယ်เนาะLOA ရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ဟိုကျွန်တော်ဒီ mobile legend ဆိုတာတော့တိုင်း mobile version ပဲဟုတ်တယ်မကျွန်တော်ဒါဘယ်သူမှလည်းအဲ့မှာတရားသွားဆွဲလို့ကုမ္ပဏီပြတ်သွားရဆိုတာမရှိဘူးဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းဖြစ်ခဲ့ရင်တော့ဒါဟို publicity ကိုထည့်ပြီးတာမျိုးဖြစ်သွားလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးဟိုသွားပြီးတော့တရားစွဲလို့မရအောင်သူတို့ဘက်ကဘယ်လိုမျိုးပြင်ဆင်ထားလဲဆိုတော့သူတို့က document လုပ်ထားတယ်ဘာလဲဆိုတော့ဒီ development steps တွေပေါ့နော်ဒီထားပါတော့ဒီ character ကိုဘယ်ကနေစပြီးဆွဲတာဘယ်သူကဆွဲတာဘယ်လိုဆွဲတာဒါမျိုးတွေကိုကျွန်တော်က research ပိုင်းမှာဆိုရင်လည်းတွေ့ရတယ်တယောက်နဲ့တယောက်မတူဘူးဆိုတာကိုတက်နေပြဖို့ဆိုတာကိုက day 1နဲ့ကိုဘယ်လိုစလုပ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာအကုန်လုံးကို document လုပ်ထားမယ်ထားပါတော့ဒီ idea လေးရတာဆိုရင်တော့မှဘယ်ကနေရလာတာဒါကတော့ inspiration ယူတာနဲ့ copy ကူးတာနဲ့မတူဘူးเนาะ inspiration ယူရဆိုတာဥပမာကိုက mobile legend မှာဒီ character တစ်ခုတွေ့လို့အဲ့ mobile legend character ကိုမှတ်ထားပြီးတော့ပြန်ဆွဲလို့ရတယ်ပြန်ဆွဲဆိုတာစင်တူမဟုတ်ဘူးเนาะကိုယ့်ရဲ့သဘောတရားလေးနည်းနည်း similar ဖြစ်ဆွဲလို့ရတယ်အဲ့ဒါက plagiarism မမြောက်ဘူးဒါကတော့ inspiration ယူရလို့ခေါ်တယ်အဲ့လိုလုံးသေးရွေးကတော့ဒါဒီတရားစွဲခံနေတဲ့ကိစ္စမျိုးဟိုမျိုးကတော့အရင်ဖြစ်မလာနိုင်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးဖြေသွားတယ်အဲ့အဖြေကိုလည်းကျင်းနေကြမလို့ထင်ပါတယ်အချိန်ရဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ကတနားကြီးကြော်သွားပြီကျွန်တော်သူ့ချက်တော့မေးကြည့်ချင်လိုက်ကျွန်တော်အဆင်ပြေရလားပေါ့နော်ကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့မေးခွန်းတွေမေးလို့အဆင်ပြေဘာလို့ကျွန်တော် community ရဲ့ဒီမေးခွန်းတိုင်းမေးခွန်းလေးနှစ်ခုလောက်ပဲထပ်မေးပြီးတော့ရက်လိုက်ကောင်းမယ်เนาะဘာလို့ဆိုတနားကြီးကျော်သူ့အနေနဲ့လည်း AMA တွေတောက်လျှောက်ဖြည့်နေရဆိုတော့လေအများကြီးဖြစ်နေတာဟိုတနေ့ကျွန်တော် YouTube မှာလည်းတွေ့ပါတယ်သူကိုယ်တိုင် AMA တွေထိုင်ဖြည့်နေတာလေအဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ Okay, Dwayne, thank you very much. I noticed that the time is already an hour, and I also know that you have to answer a lot of AMA interview, do all this work. You have been working very hard. So, would you mind taking maybe 2 more questions before we end this session? If it is too tired for you, it's okay. But I will just take 2 more from the community, and let's wrap it up. Thank you very much. So I will now choose 1 question from maybe Telegram group and 1 question from the Facebook, and then let's answer this, and then we end out. I have like 5 questions left. Just to let you know, I prepare a lot. Really have a lot of questions. But yeah, let's wrap it up with the 2 questions from. No problem. Yeah, 1 from Telegram, and I'm looking for 1. Okay, pre-sale start on November. That's good. Okay, well, most of the questions are already answered within the group. That's awesome. Okay, how will we end? Okay, this has been answered. Already listed. Okay. I think this question is. I think we better talk about this. So there's a screenshot. Okay, I'm not sure if you're looking at our live. There's a screenshot. Share LOAUSDD, and it has a price list. So I don't think this is the right one, right? This is something I don't know if it. Yeah, it's a. I think it's a scam coin. We haven't listed our token yet. Okay. Yeah. Please be aware. There's so many scammers. Everything on blockchain, I would say 90% scam and 10% real. That especially the new stuff. Okay, the new stuff. So anything somebody have an idea, there will be people just to copy. And on my Facebook page, I have a similar page every day commenting on my posts, just trying to be me and scam people.
So I won't be surprised if there's a scam token out before you release it. So yeah, that's a very very good point that we have to remind the community. So I will tell them this. So the LOA token ဆိုပြီးတော့ဒီမှာဈေးပြထားလေအဲ့ဒါ scam ကွိုင်းမှာเนาะလုံးဝမဟုတ်ဘူးသူတို့ကဘယ်မှလည်း list မလုပ်ရသေးဘူးအခုမှစပြီးတော့ white list နဲ့ပထမဆုံးအချိန်စ sales ကစဖို့ပဲရှိနေသေးတာအဲ့တော့ဒီ main channel တဲ့ official Telegram channel official Twitter အဲ့နေရာတွေကနေကြီးညာပြီးတော့လုပ်ထားမဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါအားလုံး scam ပါเนาะဒီဟိုပြီးခဲ့တဲ့နိုင်ပိုင်းလောက်ကပဲကျွန်တော်မေးခွန်းတစ်ခုတွေ့လိုက်တယ်ဗာလေAmazon token ဆိုပြီးတော့လာသွားတယ်တယောက်က200ပါသွားတယ်လို့ပြောတယ်ကျွန်တော်တော့ US 200လို့တော့ထင်တာပဲเนาะ US 200ပဲဖြစ်မှာပါလေဆိုတော့အဲ့လိုမျိုး scam တွေကအများများတဲ့အတွက်လုံးဝသတိထားပါဒီလို scam တွေက community ကိုတကယ်ကိုဒုက္ခရောက်စေပါတယ်တကယ်တမ်းပတ်စံထည့်ပြီးတော့ ဆော့ကျင်တဲ့လူတကယ်တမ်းပတ်စံထည့်ပြီးတော့ invest လုပ်ကျင်တဲ့လူတွေကိုဒုက္ခတကယ်ပေးပါတယ်ဒီ project တွေထက်ကိုအများကြီးဒုက္ခပေးတာ scam တွေပါเนาะအဲ့ scam တွေကိုလုံးဝသတိထားကြပါ scam တွေတဲကိုတော့ပါမတော့အောင်တော့ကိုယ့်ရဲ့အတီးနဲ့ရောကိုသူများတွေအကူအညီနဲ့ရောတားပါလို့ကျွန်တော်အကြံပေးချင်ပါတယ်ခင်ဗျအဲ့တော့နောက်ထပ်မေကွန်းတစ်ခုကိုဒီ Facebook ကနေပြီးတော့ရွေးပြီးတော့သူ့ကိုမေးလိုက်မယ်เนาะမေးပြီးသွားရင်ကျွန်တော်ဒီ session လေးကိုတော့ဒီမှာပဲနားလိုက်မယ်ပေါ့ဆိုတော့သူ့အနေနဲ့လည်းတော်တော်ပြင်ပန်းနေပြီးတော့ကျွန်တော်ထင်လို့ပါကျွန်တော်မေးခွန်းတွေတောက်လျှောက်မေးနေရဆိုတော့ okay so Facebook ကနေပြီးတော့ကျွန်တော်how can I join pre-sales how can I start buying the token there's a maximum amount we can buy for okay I think that's a good question okay I think this is a good question so I'm gonna pick this one from one we can start by oh no not this one okay here from Guppy so yeah so that's a good question that I didn't cover it in my question list which is what's the maximum amount that we can buy in I think I would say that this is referring to coming pre-sale of the token and I think you could also comment it for all the NFT sales following up so that I think that they can prepare how much they can buy. Okay, so for the pre-sales, there's 20 million of LOA tokens, but for the pre-sales, there's 2 million tokens up for grab, and there wouldn't be a max cap for that. But if you are unable to purchase that for tomorrow, or you are not whitelisted, or that there's overly subscribed. There will be next one is the NFT sales, where you can purchase the NFT with bundle with our LOA and location as well. So we will be showing more information about our NFT utilities and also more info NFT sales later on. Yeah. To clarify this pre-sales. Would that be the same mechanism as the pre-sales and the NFT sales? I understand that in pre-sale you subscribe, let's say 10 BNB. That ratio will be calculated and you will be allocated according to the subscription amount ratio, and then the extra will be refunded or returned. Would that be the same for NFT? How would it work? No, the NFT would be first come first serve basis. I see. NFT will be first come first serve, and pre-sales work that way. Okay, great, awesome. Thank you very much. And I will do the closing comment after this translation. I will translate this for the community. Okay, so အခုကျွန်တော်မေးလိုက်တာကတော့ဒီ Gabby ရဲ့မေးခွန်းပေါ့နော် maximum ဘယ်လောက်ရောင်းမလဲဆိုတော့2 million token ရောင်းမှာပေါ့နော်ဒီ maximum တော့ကျွန်တော်တို့တိတ်စိတ်ဝင်စားကြရမကောင်းစိတ်ဝင်စားတယ်ကောင်းတာဘယ်လိုရောင်းမလဲဆိုတော့ Binance က launchpad တွေကို join မှုကြမယ်ထင်တယ်ကိုကလေထားပါတော့10 BNB တို့5 BNB တို့အဲ့လိုမျိုးထည့်ရလေ BNB ထည့်ရအဲ့လို BNB ထည့်ပြီးတော့လို့ရှိရင် तू ကratio နဲ့တွက်တာဘယ်သူတွေအားလုံးပေါင်းဘယ်လောက် BNB ထည့်ထားလဲပြီးလို့ရှိရင် BNB ကိုထည့်ထားတာဘယ်လောက်လဲအဲ့ ratio ကိုကြည့်ပြီးတော့ကိုကထားပါတော့1 BNB ဘိုးပဲဝယ်လို့ရမယ်ဒါမှမဟုတ် 0.1 BNB ဘိုးပဲဝယ်လို့ရမယ်ဆိုရင်အဲ့ဝယ်လို့ရတဲ့ BNB ဘိုးကို token ပြောင်းလိုက်မယ်ပြီးပိုတဲ့ BNB နဲ့အတူပြန်ပေးမှာဒါဆို Binance launchpad ကို join မှုရလူမှန်သမျှတော့ဒါကိုတန်းသိလိမ့်မယ်ဆိုတော့ဒီသဘောတရားချင်းအတူတူပဲဒါပေမဲ့ဒါပြီးရင်တော့ဒါကိုမ join ဖြစ်ဘူးတော်တော်များများတော့ join ဖြစ်ဖို့မယ်လို့ကျွန်တော်မထင်ဘူးပေါ့နော်ဘာလို့ white list ကထွက်ပြီးသွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်နောက်လာမဲ့ဒီဟွာတွေပေါ့နော်နောက်လာမဲ့ NFC sale တွေတော့ join လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ NFC sale တွေလာလို့ရှိရင် NFC sale တွေကအဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနေတော့ first come first service ဖြစ်မှာအဲ့ဒါဘာပြောရလဲဆိုတော့ရောက်တာစဖွင့်လိုက်တာနဲ့ဝယ်ရင်တော့ဝယ်ပုံတိုင်း2စက္ကန့်နဲ့ပျောက်အဲ့ဒီကတော့ဟို Binance က mystery box မှာဝယ်နေကြလူတွေအဲ့ experience ကိုသိမိတယ်အဲ့တော့အဲ့သူတို့ရောင်းနေဆိုတဲ့အချိန်ကိုကျွန်တော်
စောင့်ပြီးတော့အမြဲကတ်တက်ဆိုပြီးနှိပ်ရမှာပေါ့နော် okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တင်တဲ့ဒီEMA session ကတော့ကျွန်တော်မေးချင်တဲ့မေးခွန်းတွေအားလုံးလည်းမေးပြီးတော့ community တွေကမေးခွန်းတွေလည်းမေးပြီးတော့တင်းတလောက်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ project အကြောင်းကိုသိသွားပြီထင်ပါတယ်အဲ့တော့သူ့ကိုကျွန်တော် closing talk အနေနဲ့closing speech အနေနဲ့ဗာများပြောချင်လဲဆိုပြီးတော့တခုပေးပြီးတော့ပြောလိုက်ပါမယ်အဲ့ဒါကို translate လုပ်ပေးပါမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဗာပြီးတော့ထပ်ထည့်ပေးဖို့လိုလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ giveaway အနေနဲ့ one Genesis capsule ရဲ့alpha လား beta လားမသိဘူးအဲ့ဟာကျွန်တော်ရေးထားကျွန်တော်မေးသွားလို့အဲ့ဟာပေးမှာပေါ့နော်အဲ့ဟာပေးမယ် link ကိုပေးမယ်အဲ့ link ကိုသွားပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကသူတို့ခိုင်းအဲ့မှာလုံးရမယ် text လေးရှိရဥပမာထားပါ Twitter ကို follow ပါဒါကိုတွေ့ပါဟိုဟာလုပ်ပါဒီဟာလုပ်ပါအဲ့ဒါတွေကိုလုပ်ရင်တော့ ticket entry တွေပို့ပြီးတော့ရတယ်ပြီးရင်တော့လက်မှတ်အဆောင်တွေပေါ့နော်ကိုအဲ့ဒါကိုနိုင်မယ်လက်မှတ်အဆောင်အဲ့မှာ countdown ကိုကြည့်လို့ရတယ်ဘယ်နှစ်နာရီလဲဆိုကျွန်တော်24နာရီဖွင့်မယ်လို့ကျွန်တော်ပြောလားမသိဘူးမနေ့ကျွန်တော်တစ်ချက်မိသွားလို့ပြန်တော့သွားကြည့်ရမယ်ဆိုအဲ့ဒါဖွင့်ပြီးသွားပြီးအဲ့နာရီပြည့်တာနဲ့အဲ့ရှိတဲ့ ticket တွေကနေပြီးတော့ winner 1ယောက်2ယောက်3ယောက်4ယောက်5ယောက်6ယောက်ထိရွေးမယ်ရွေးပြီးသွားလို့ရှိရင်တယောက်ကတော့ Genesis skin ထွက်မဲ့ capsule ရမယ်နောက်9ယောက်ကတော့စောဒီ capsule နှစ်ခြား capsule ရမယ်ပေါ့နော် alpha လား beta လားမသိဘူးအဲ့ဒါကျွန်တော်ပြန်ကြည့်အောင်မယ်ဆိုတော့ okay အဲ့ဒါကျွန်တော်သူ့အခု closing speech တခုပြောဖို့ပြောလိုက်ပါမယ်နော်yep thank you for doing this and we really appreciate you coming and asking or answering all these questions from the community thank you and would you like to have any closing speech for the community I would say is thank you so much for all your support and also for attending this Facebook Live. I hope I'm able to address some of your questions and your answers. And if you guys want to actually follow our project, you guys can always check out our announcement and our Twitter. And I think currently the team, we are working really hard to ensure be able to deliver and also able to getting more awareness about our project, right? So if you guys have friends, like let them know about our project. If you have like mobile friends that that likes to have the play to earn mechanism, you can also let them know. Get more people to know about our project. I think we will need all the help we could to bring us to the next level. Yep, that's great. That's great. I just shared the link to the giveaway. So if we will be giving away one Genesis capsule and 5 alpha. Okay, 5 not alpha. I think it's beta capsule. I think there was a typo. I am sorry. Yeah. Okay. I already corrected that. So So thank you very much. I think that's conclude our session. I hope we can do it again very soon. Yeah, sure. If we can always do it at the other time. And I know. Thank you, Mian, for having this session, and to all those that are listening as well. Right. So yeah. Okay. Bye. Have a good night. All right. See you guys. Bye.